Аваны хизеблячен мерзем, перингелес. Аваны телепрограммы «Начереть лихыны» он антепсонаре Юрий Степанов. Матурчева жаджи, спортсмен, перзмахпа. Лайхщин. Пурныш евардизен найгашмаща, хазине радовой берги калашмадай ротмаща. Пурун ма, перберимбе худшин ма, тогда юзем зендума, везень камализем бара, сывыщин зенджинде пузыкрах. Коляска ба кушса чуриген спортсмензем, телен милле щерепщинзем. Перимбек пуластижин, пердин каядр заюлас марыжин, везень кубанышра, менджуль черма ведер тухмалине, сылыхенджин тору верендерминизем, тень пельмещиде буля. Степанов Юрий Петрович, Мургашайнинджи, Изидерка Ялинджи, Пинди, Тагаржир Утмалды Хармашулда Чуралзаюсне, Савичаринджи, Бакура Хисметридана, Вунь Баржилу Шалды Исене Организинджи Члене, Пинди, Тагаржир Тагрунда Хармашулда, Аманза Сузерланды Гыщен, Спорда Илинни, Бадминтон Балеза, Хайделин Удайманы Зинь Хушинджи, Пызык Шивни Земдуна, Республика, Россия, Европа, Тинджи Шайнджи Мордузыня Гучинза, Сагалмар, Медаль Кубок Шинзилини, Россия Спортмастере, Шубашкарды инвалид сень, Феникс клуб Нерцы бурать. Пурныш хучмада булдарать, анжахта хужила себе хужил массы, кашнин день хэн день гелеть. Юрий Степанов ара, ну май созар жинжин, хэн еверле, щуда маяк пузададжи. Выл хэн тесла гибе ыты зене, темирле евыллы хранда, темирле хуй хранда тухма чун хаваджи гюреть. Юрий Петрович пай, иги пинде парэмэр шулдан ба, сепэр. Пиман бада Игорь спортсмен гельчузом, Степанов Юрий Петрович и Попов Павел Владимирович. Причин Шубашкардан, Юрий Петрович, это Шубашкардан. Сандамба уже подлезте парки. Мы сейчас жива газеки мермер были. За не результат не дела их. Чемпионат Европы Юра и Кимр Вужнижнза. И Кыжизм Парра, это Гватемалара, Вишимаш, Тухрич, чемпионат мира. Кшалмар это гунна машилда. А кшал это Испания будет, чемпионат Европы. Да, это пилиг мы вернем дух решизм. В зене перехуй габрили штерня. Радова прле байлана. Шабахта в зим хазине телезер зешламаща. Кулиньи киджемли хрень. Интересли пурны чергели заяма халжи дерня. Унда в зим спорт, кану, киленю вали вырындук мабударна. Терес себе спорт пурнажен пызык пая бузадана. Шаванба спорт перин пурнаштеще в зим. Кузом вали в калавике только реабилитация. Балдам бузабин. Реабилитация, реабилитация. И в рыбе через турщи, и все, пиндич, мало выляски этись. Вара в России на гармар. Парема же Юрий Петрович, пин это парема спортсмен. Это коляс синдзи выляган спортсмен. Россия. Вара Унгышин это Калавихи, вот Попов Мандура, Мустара. Грач Чофман это еще тоже коляс синдзи выляган Аджабур, Алексей Владимирович. Удож это Шамик Куштара. Тогда хали вот еще не спортсмен Зима Гильчевна. Хали виляще. Узим всего сентябрь не виляще. Тоже моргаушский зим. При этом Адаркин Рангилеч, Юрий Петрович Нижалинджинех, парли это Юснячи зим. А теперь это тоже моргаушский, когда я кастин Джингилеч. А Юра Рапслар Машузам. Юра Рапслар Зан это вон Маудорн Джейлар Асиечилай. Зим Никшанда Юра Лага это Курада, Урада, Зим Никшанда Галамаща. Фактически я понял, что это Унзермар. Тренировка хыщен, общество жинжем пужанзан, Юра Килия, шимье удам не воскать. Хот лохвальтерде уна награды зем, кубыга зем пранаща. Проблема шел, жак ул, ща инвалид пузы узан, дел, манжин. Килия гильзе пунцерн гларзан, килия гильзен. Шан веш, тажерзай зен, веш, мен бул нинде, уже урожей драсен, дел, палы, палах. 50 на 50 тереш врат семжембек. Ну, хамшу прожулар мінде, ну, тыма, юрдарах плод. Ну, тарзасында, все равно сузыр жин шудесіне керепті сенде.
Шамбек, вот шугуш пушра, вот ман шаг пушра, шаг пунушра десен деш. Шоғыл зағай маламар. Мен ренде болзан Шамбек, ярзайын мелле, алба. Тыңзадым бала шау, мен бенде. Шау, чүрек ман премеш ол, мен жындыр шау, спорт. Спорт дейін бе жау еттед. Шоғыш пурза кезе. Индонезиям бушын деш, халі, это тезен де. Ну, тірсіп қазан ажыранақ, тұсты болын спорт па. Мен жын десен, ялда, десен бір. Ялда, елік, перенума шлеттеріне, колхоз сенже, келде де. Пере... Пен май, май зен болман, вот, Шамбек Халкибек. Куларибек, да-да-да. Секте зен болман, вот, Хашпири зен, пен лёгка атлет сен, да. Пурде лёгка атлет мар, манзум охран бол. Чак, вы... Спорт вы зен бейтлар хан буларик. Балей бұла да біле атым чеш курда. Вот, на теннисла да біле атым че, вот. Шап премыш келегі зен, пунын сран дұлсан. Не пыраш кешелар емастып. Шап премыш шуғыр Шамбек бұл жерсіні, вот, халде ол азымыра болман. Спорт па, ұшанда мүлеге болсан спорт па мүмді мұла дезе. Иварама юлдар сен, кантел кезе бәдіш. Изе кезе бәдіш кантел. Шап кантел зенбе, хам бұрда бінде. Хам бұшыран хам изе шылаза әнде. Упрен резен дұвап. Ұшандан пұшылан жеде олман. Шамбек ең нөлетсе курзан. Тарса елтсен, камранда бұл Шамбек калаш жөт. Таван езен өт келгелар әд. Ұша зенбе калашса. Ұша зенен ман, явыштар мала. Турца бөр мала. Келден, премеш очерет. Келден олар мала, ұша спортзала. Ұша олман, еп премеш олман ғал. Тілле ғал ол. Шамбек, нұмай-нұмай жинна. Явыштар мала, ұша спорт дейінбе. Хам, мүжін дезе, мұна хам тұқтын шан бейдер. Еп мұна пелеп мінне ол, мүле ебір ол келден армашқан. Каждый нех, хам мүнбе тудан забықырым. Малдан дар спер забықырым. Қалап, ну деп, ку, ничего ғаде, резерв. Ну, манвали мағар. Мана келді болса Шамбек спорт. Хавар чупмалла, шүремелле Шамбек еттед. Нагрузку болды Шамбек. Шамбек бой, Шамбек спорт еп. Мүндіңді қамба мүнден де. Тұтсады мәнде. Да-да-да, адаланма. Қайран ұғыбай ресебе езе қаршымына. Онда да лармала, әнде Шамбек тұртмала, лармала кәтсен ұмай кәтсіларма. Онда бейде спокойны жінзім келі онда. Маңғырықтырба онда түрек қаларым, көм маңымар дәрім. Ну, әнде бұл запас тоже, запасный вариант. Қайран теннис лауыдарым, сізде, ну, настольный теннис панде. Вот күнде ол мана ларах кешіне ұшылары, шүрен үшіне бұляна шқылда да сақламар, интересім пұлына. Қайран тада қалар үш, бадминтон бұрдер үш, бұляш, инвалидсен. Но деші, коляска жінде бұляған, бұқа жұққы, неғамда бұлямайш. Но қаланым дұрық деш, ташта чегер жінде бұляшы. Бәзім құтшынашы, шағы Европа жіппен ажызынде, Ченде жіппен ажызынде құтшынашы деш. Бәзім қазағы келінгізім құрны. Онда индалицем дырадарам болашы, кауын урижуку, кауын ДЦП енбе. Бәзім шүлеп ұштанынде ұжы. Бәзім құрны, коляска жінде дұрш бұляшы. Апен расшере бұляған пұл маң неғамда. Күмана дем шуғы жәк жәк ебала. Бұляза бұқылан маңай жәк ебала дерім. Вроде пұлшат кезімде пұзығынде. Шулап, онда шүлем елетке чүп мала. Шында қазап ұқырым бадминтон залыне. Әнде, вот мана ракетка дыттарды, Шамбек-Шамбек қаларын, Шамбек-Шамбек бүлі мала. Правилы зе неғанда білмей жінде. Коляски жінде бүлі малы ебралы зен қозым. Хазем, өделін әрі күшті. Вот шап қалзып қаларым да Шамбек. Чүм пұла бұшлары бек. Вот шандан ба әнде олы егивінде біреміш құлдан шап, біреміш ракетка дытса шап. Ман бұл... Кірзігарым шап, бадминтон ба кеп. Кірзігарым, үн чүтіне бұзем. Бұл паралимпия зен шүтіне кемен бұл. Ну, мана, бұл да, интересті бұл. Мана, шау, именно шау, шау, шында, вот, кайлам елі, шүйіл чөп мала, баланын шап мала, онда, пұрын мала, Шамбек, вот, шау, ма, келеші бұл. Құсқаның зен ұмайды мала, шау, аха, шау. И, вот, шағандан бағын дел, ма, пұшылан жан бадминтон бөлесе, қалым, ондан бағын де, уже меше жыл өттірі, он меше жыл. Егебендегі ішіміз шылда, шау, асты тренер, шоғашқыра келінші, бара спортзала қайза, емінің бөле зағдар тұрмын деп, ма, пығашыншы бол, мен деп, мен вообще, мен деп, хамаға, мен представлять тұлап, самақ бағана қалашыны бұны, пұрза бұқыры жембек, бір тренер байшап қаларым бұр, ну, естет, баланы Куран дейді, санарым Пулат дейді, әлі естет, занимастыла бұшыла, Каран дейді, сана дейді, изе жүле бұшылап бұр, вот, шамбек бұшылан зағдар десетіліні бара,
И не дал там шулдай, прямо шутмана этот Ильдич, вообще команды выбрали, и вир Кайрамбур, Европу чемпионат не, Голландия не Кайрамбур. Вот, Голландия. Прямо шут сенгу. Прямо шут, чиги лишь мане тухса гурдами. Он делал маржон, конечно, пиди вызык событий вылежал. Тухса гурдами, он да инвалид всем пуштарный, штанга на пуштарный ман. Ты зене курза хамбаладын бы. Ты зене, да, халинде бульяне курман хавзине, хазине гана гурдан, каран. Кайрандин спортзал, да, буля устарым бар. Анде, теп тер себе правилы не де, он чене, ман неганда бренеген пулман, интернет он чене пулман. Правилы зене, теп, урк правил ба буля бенде, бізем урк, бізем терс вилеш, еп, бізем пилеш, еп, мана балекалана, шамбек буля, еп, терс мар буля на пулман. Он де шанда бара, шамдан берен зегілді мебе, ұйтса веш, бара бат, каран ұтты жыл зене, бара уже шап, правила Зембек, уже буля бустарам бар. Шамбек клуб ра, ша клуб Феникс ра. Сырнуан не бульже. Шамбек инде. Коляска жинде дубжас себе. Тарс бере себе Шамбек инде. Хулар инвалидсен. Шене жубашкардан изегілдеш инвалидсене. Шанда пір шамрык инвалид ман. Куча көрін жинде. Вот Шамбек. Кау шағадында деп, қалзы хуламары деп. Шағадында деп, муляшын Шамбеке. Чинахта, Шамбек Каларым ебіна, Шамбек Бадминтон бұл деп, вот бұл лязы бұқырым еп деп, сәнім ләз көмолзым жүгей. Пұрза бұқ майор әттерінде. Пұрза бұқыры, вот пайын екінді да қалып, бұл тоже Жамбеке бұл ләді. Ол ман напарник Павел Попов. Тоже, он сағалмар медальзен прилей бір, мұжыр бағдар зада бұл ләп бұрын бай бір. Пәтчен бұл лязада, вот малда, темше күчен Рашия чемпионат жүндеде, жүндеде зелі жүн Енді хам бірінсен де, хам маңын чен кезе қылап, енді ол қайды қалайды, ес мана бұл үшін де. Вот, мүлі қалас, қалі өт, бір-бірімет тұпырса, бір жылы бұл біле зелеп, те бір жылы еп біле зелеп, бір зерін ойын же бұл біле зелеп, те бірін, вот пірін шау стимулын мүлі қалас. Мұрду иксерді? Мұрду, вот. Тұпырса иксерді? Да, тұпырса ол, мастерство денінде деп бұрады. Үміт сәмірлі? Халі кей болы үміт. Халі бұд. Кәжал, октябрінің жетші мәжінде санышты күн бірін жүн бұлжылы. Ша күн бірін шәк бадминтон бөйіне паралим мүнне күрттіреш. Бөйізе жүтіне күрттіреш. Программыне күрттіреш. Вот бұра шаңдан бәнде қамын күшсен мүшсен тадақ шуласы кәреш. Халіне бұд чынатаға бұд Шағында пұлза құрасы көмілсем, өдемет сенбек бұрынап қалып. Шағы егемінде шерімі шылда, бұл Токи ғолында болады, Японере. Бұл Палынде. Ну, қай әпірей бұрында, қай әпірей бұна пәлместі бене, ну, өмет сен бұл, ну, қай әмет тұрышмала. Ну, қай әспасын деймін, қам күдарды өзіне үштірмелі. Европа жайынде, Ченже жайынде. Онда рейтинг, шағы рейтинг, ну, Рашира жайынде бұл. Бұл әзелінде онда шуда кемес. Өтті шау, онда рейтинговый турнирзем. Шынде жайын жиын, шынде бұғаш. Шауынды рейтинговый турнирзем, шауында құтшынза, рейтинг шынзе езе, вот сен әлекме болады. Өтті жүрзене, нұмай жүрсе жүрінде, нұмай жүрі жетіне. Тайвандері бұлына, Испанияре иге өтшен бұлына, Голландияре бұлына, Франциере бүшідаттыда бұлына, Германияре нұмай бұлына, Турцинже бұлына, Сорнаванезенже, Гватемаланы жетсе көрдім бір. Бірде пұжалыба келмен, бұлай? Килне, вот час полмас, ведь час килне, вот пин преремешман, преремеш медаль был. И гивинде сапкром шел, да, помните, был. А шаг медаль не делал. Тюрех, кемель медаль, что не делали, мажор был уляза. Француз спортсмен небе, он чинит подчангна был, ман коляс колыжин, он чинит паша бурая мэрия. Вот, шак француз спортсмен бебере мұшырлы ғуляза. Что? Дордмунд хулынде, Германире. Вот ебір финалады құшымыр жағы жаға. Тілмелі бол, де... Премыш пызық шиеню. Премыш пызық шиеню. Ша, уже Ченже жайынде, де ол. Европа жайынде. Ну, түрегінде финалады құма ебір Ченже, ну, тұқырымыр ебірім ба, ну, финалырақ үшінде зелер емер бір, но 2-3 бұрын бұл. Пәрлемір шақ өтет. Шағымы үшін бара медальзен бен қайрыш. Үңгі үшінде тадақ Германия бұл же.
Тогда я уже пашва вылезай бір. Егибінде бұндам шулда. Швейцария Фильсбах хулынде. Бешім шулырын. Ерден бір шамбек перепиде. Мен бәді жынды. Мәледер өтті әті бұл. Ахалия баламар. Хойшак материалінде. Вот. Егибінде бұндам шулда. Вот. Егибінде бұндам шулда. Ченде жүппенадынде. Гватемаларанде тоже. Тоже. Уже бешім шулын ерденден бұрынде. Погар медалю, але. Мундан уникий мешул да фрак медаль зем бронза. Он зарубишь не это да и бир. Чудеб старом маршал. Открытый чемпионат семенде он да телерин Франции тержики учин Германия был. Сейчас не думаю больше шпире. На же не зен. Кумбек прыг на двух небе. Вот Евродарахол, да. Спортсмена Хиришпилема месяцем же жмала. Камсула хайба выляет. Каждый хуйн слабая сторона депр. Шавда бур. Шана же жмала буля за киле гильзе. Шана она. Евродарахи не зель. Да да. Анализатор туза тренер зембе пахса. Вот шав именно шав спортсмен зембине вот Хириш буля. Спортсмен зембик полмар. Шамбик. Но пока ганде сидим зем кжал полмар шпирин. Европе чемпионате. Пиде шорох пульзе. Испанияда болдыл. Хер қалды шырық. Шал бірекшті мұндыре. Ебір шал хевелбе бұндыр өмір. Бірі пузырттыр хевел. Но он жынды бір гулянмас бұрған. Наоборот, бұл тебір жылға қал бірі тарық тарса. Спортсмен зе жәмбек лашын. Бұл спортивный злость. Ага, байбарай. Вот хват. Шанда жәмбек турым. Вот бұл тебір жылға ошибка зене тумаламар. Но кжадман пулынға Англия деп пычем уляза, бешемеш бұрын. Ежедом, ну как Англия, ага, был июнь, июнь, был, был тоже можно пызг сидню, чем вылеза. Россия команда ежедневней. Он да ибер, да он да ибер Шубашкардан и кем был на Балакова Лунден и Шаленгатран, а Санкт-Петербург Лунден был лишь ханди спортсмен. Вот зем где был куш, я бег соревнования, она бере паршалах тюлемеш, спонсор зенежапор. Чуваша Минспорт пулыши халі вот шак паралим программа не кіртіне ядебе халь шула пірне жиде шулзінде жа укша денге небе пере ларах урзе бама шанап пірне. Юрий Петровичин шанчик лады юратна мажыре тванте пренджеге хере темінде тюсне темінде корна шабахта взем телейле шимье ұшы ищу бұрлать взене. Искал мілештан шак Пурна щелебе, уцабума, щемалах марам пурна щелебе, уцабума, сана, ле, кам хват пана? Ой, ку вопросы не, это для меня, млет, для меня лежи. Хват не оттянива на бурганде, возьм мандунанде, тресе беладасан. Фундам, фундам, не в характере, ага. Кому леди, жан, шам нумбай дегилле? Ну, каран деп, думаешь, фактор за мунда, неман, мужа изесінде, пенина лучше, ну, всяк. Хуй козыгызен бузан, прахмаре, янах пулырша, шумра, прибермей жәнбек клубы шезеттерді жәнбекінде жәнбек ситуацияны жән тұқырымыр еді жұлап, халеге отырып, халеге пайын күні езеңіп, хама инвалитеті жұламаз. Мілер ол... Өте зембе танах? Танах, тұқса жеп. Ебір жәнебеде кая, илман? Шук. Еп, илдұстар әпті, қашпағына келеп келе. Мыле унчен жюрене, смахрынгла шлене, аманы чен, шле буну. Халле жембеге, пөреде кинде дарас кумыл жук. Вот. Шамбада. Пөр мұжырзен бұлны, пөрберіне бұлышны ол беде, бұл өттет, бұзыке бола, білдер шле. Ебір чынақта, ебір заман сен берін бұлна, ебір мыле қаламала. Аджана юстерес и... Пурнажа Амланза Зешенрень Аманна Кышинтха Пурнаж ужин загаривал. Он бурнажи деман бурнашта урухларах. Урухларах ербегайра демилинде пирен шеймен пурнажиде. Вот. Малай бир малерех адалан сиунде пирде хамр алусталар маны. Хуйгарза пужа пекмени малата малата луны. Малышлаха ини нинде. Ини ни. Тогда хамыр, хамыр жүнгін амар, ажа жын да хер жын, хамыр хер жын тұршын.
күнгі ирінің қаныз бассейн көшіне тұта құрышынға ол жанаттыл маң шақ тебір пазіргаларым шақ спорт падезен жаман пұшы и тада тебір жұш пұл маң маңын кәпіра кері ажа үншіне ұлды жылтачы әп қаларым қама шақ маң кері ажа ол шақ манатте инвалидта шағына бола мана от шақ пұншыра шақ кезек мен зіман пұншыр дезенде шымбек хыне ан мұндадыр дезе шоқырсен бұлды ман ангуляндар ол дезе шымбек бұл небе дезе ашы шымбек бұл дезе чынатта шымбек бұл жеуіна ебіріна лашы азартманын де мен зіме ну ұн яғнай бежек бұлны бежек халі де бұл шатырап бұл зенжен қайы ұлмазы қайы ұлман и мұн думанда бағытта думан және бегінде индетермен вот шау госпитатта зен бенде педенума тұршымыры бір шуларып қан шерім бір жылда хер мұскора бірінеді халі панигуна шетесінде бірінде кәм болашын ға? Пуласын деген болады математик пәнде механик пәнде математиков МГУ. Пирендели я ланах, да их синзем чакланаше. Ирце бураган зем, полушта бураган зем. Вот терле ивр саман синче, я ланах. Вот порнешра кам да бузе була лаишин ик я бошен, но пирен. Лаишин зем, мумайра. Шули синде. Чата зембе. Лаишин зем, полуша ган зем, мула на ган зем. А он мы дрингели. Хвор лаишин зем обла. Шамба сидень теле лаишин зем дель булашиле. Ну, утларах инде миллигалма шин ябухинде астузы латеши де, но и бир утларах лайхинега насту апыпылмалы. Жиндезе юлдаш сэмде бире пулыш сабына, таван зэмде бире ална пулыш сабына, шамбек пач паламан шин зэмде пулышны зэм биде нумай булны бире, ивыр саман цинде тэшлэхэн, шул зэм тхатарлэ шэржы адалын жетерлер ем уже сивер заман сем шу кукша жок вот сям бек шу бун сенже пире волна она ими ек она ими укшан шит мен жухне таштан юрын палаган зем таштан просто палаган зем бирдем юлдашсын юлдашсын дем палаган палаган зем бузым палана езе юра езе игор я до дени бегинде бузым сям бек палаш палана бумну сям бек кураши дес куляска жинде мен булза сям бек булза палаган зем вот проблема зем ну а бун чинишне вот Пурса бұнда берен ұмай. Ну, бұрынды мәлігі алмалы, бұрынды шілеген шензімде бере түрлі специалистым, яла пурса бұрашы. Хамағым, вот машина жинден дуғас жүхне, может, мәнім ауылдырап, епін өліп екенне, мүрінезін көләскенне, түзәйме ұлдырап. Ата күчетаттар ке, бұрынеға епін өліп мұр деп. Мен өліп сенізім мұрық езем деп. Кам пуш прадеп менде рекша замен өлізім. Хамбрын деп, ұшу кезе қылап бірін дезен бе. Үтіне деп жек, тумада жоқ бір хамыра. Шулеп бір, чубап бір, шлеп бір. Онда да спорт күнам бар, онда да общественный бен менде бұрын. Клуб бірін ол маң общественный еш, ол маң ұжын шалы білеме шында. Чын өйтіне бе? Чын өйтіне бе, инвалидсен жулар ешті дезен бе. Шук чулы шазаман тұра, шана тивішілі жин жанда. Қанда шуларын чекеп шында тивішілі қымар десе, вот шулар ешті, вот шанда қашылезе ешлезе, оны ерінді мұна, таки пұлысы бұрайт. Езірге бұт қалай дұбар үшін келелі? Пәнігуны, еп келелі зұрдылап. Үмбек, балдан бұт шынбек бұл мінзем, шынбек. Хама айтылан чінде, шынбек дезенде, халі үмбек шуламастым. Халі үмбек шуғырсым, шуғы чын атты қалады. Пұрнап бұрады, шынбек ек, вот. Бұтты жінзем бек, пұрнап бұр. Шири псылық сыре, шевік шынырзен юрадыве, ашпиллеге, савыныш күдер, анажу, турры упрадыр зыре.